Whakarongo ki te tangi a te korimako Korero flowing like the hook of force Kaupapa relevant, kaupapa out of bounds Kaupapa exigent, kaupapa paramount Nā konā whakapiri mai ki te Kaupapa tino whakahirahira Whakarongo pīkarikari mai, areare mai Ō tāringa haere haere mai We gotta gather up close everybody Gather up close everybody Kani kani move that body Kani kani move that body Tēnā rā tātou e te iwi. Tēnā koe. Kei reira māua e titiro ana kia māua māua e wāhi. Tēnā koutou. Tēnā tātou i tēnei te Mahuru Māori. Anei e whakapāho tonu nei a māua ko Tariao i tā tātou punua pāho taringa e rere atu ana ki a koutou i konei i te pokapū, te pito o te ao, te ao mutu i raro i te maru o Te Wānanga o Aotearoa. Kei te me whai koe i tētahi mea, me ngā oro taunaki. Āe, koinā taku pātai, taku tono, mahara koe, taihoa, hei ngā marama pea. Ā, nō reira, nau mai hoki mai, ā, nau mai hoki mai me ō koutou taringa ki taringa. Ā, me tā tātou kaupapa i tēnei rā ko te. Wanapana taima. Wanapana taima! Wanapana taima. Nō reira, āe, ā, ko te wā wanapana taima tērā, ā, tēnei. Tēnei. Ā, e, e whakarongo ai koutou ki tētehi o ngā kōrero tuku iho, ā, nā ō tātou, ā, mātua tūpuna. Ko tēnei kōrero e hāngai pū ana ki te Te patupaiarehe. Patupaiarehe. He nui ngā kōrero mō te patupaiarehe, engari ka whakapaea tērā kaupapa ki te taha mō tēnei wā kia tae ai ki te wā ka rongo ai koutou i te wanapana tae mai i te kōrero nei. Hoi anō, tēnei te mihi ake ki a koutou katoa e tautoko tonu nei i te punua pāho nei. Me te kite, nē, kei te whiriwhiri tonu koutou ahakoa kei te reo tēnei, he nui tonu te hunga kei te. Whakarongo atu. Whakarongo me te, he aha tō, he aha tō kupu mō te. Te, oh, aua. I don't know kia. Te tiki. Te ia tiki. Hei ā taihoa kimi ai māua ko Tariao i tētehi kupu mō tētehi kupu kāre taea māua te kōrero i te mea kei te reo Pākehā. Engari, he rite tonu tā koutou haere ki ngā wāhi e pai ai te whakarongo ki, ki te punua pāho nei, ā, me ētehi o ngā mahi ki runga i te pukamata. Āe. Nō reira, tēnā rawa atu koutou. Ko tētehi whakaaro i a māua, me, mehemea he kaupapa a koutou hei kōrerorero mā māua, tēnā whakairingia ki te whārangi, Āe. ā, te pukamata, te whārangi pukamata o Taringa, hei kōrerorero mā tātou, hei kite rānei mā māua, ana hei, hei kōrero mā māua. Tērā pea ka kōrerotia. Hoi anō, he whakaaro tērā. Kōrero anō āu, Tariao? Ina kare anō koutou kia whai i te whārangi pukamata, tēnā haere atu ki te whārangi whai atu ai. Āe. Yeah, koia pea. Nō reira, kimihia te whārangi pukamata. Ko taringa dash punua pāho. Āe, tirohia te taringa i, i tō, i, i te wāhanga kimi kaupapa, Kimi kaupapa. i roto i te kimi aha rā rānei, i te pukamata, nā, tēnā, patapatohia te kupu taringa, nā, ka puta mai te whārangi o te punua pāho nei. Hoi anō, ka mātua i tēnā, nei rā te wāhanga o Wanapana Taima, nō reira, kia areare mai o koutou taringa ki te whakarongo. Tērā te pūkohu tāiri ana mai te tihi ki Hihikiwi, ki Pirongia. He maunga e mau nei te maru wehi, e mau nei te maru tuna o tua whakarere. Pirongia te aroaro o Kahu, nohoanga o ngā tupua. Pirongia te aroaro o Kahu, nohoanga o ngā patupaiarehe. Kākahuria ana te maunga raka e Tāne te Waonui. Nā konā i pai ai hei kāinga mō te iwi paiarehe. Noho atu ana rātou i ngā rākau tonu, i roto anō hoki i te haumarumarutanga o te ngahere. He kore nō ngā hihi o te rā e pai ki a rātou. Pai kē atu ana te hauwai o te nehenehe. Hei ōna wā, rangona ai te kōauau ā-whanawhana. Ko Whanawhana he paerehe, ko Whanawhana he rangatira. Tata tonu ki te take o te maunga, te kāinga o te tokorua nei, o Ruarangi rāua ko tana wahine, a Tāwhaitū. Mātakitakina ana hoki rāua e te paearehe raka e whanawhana. I ahiahi, i ahiahi, i kite ia i a Tāwhaitū e hauhake kūmara ana hei kai mā rāua ko Ruarangi. Auē te ātaahua o te wahine Māori rā! Ka pai ia hei wahine māku! Hei te ahiahi pō māku ia hei whakawai, tāku ātahu, me te tangi o tāku kōauau. Kua tata atu te tōnga o te rā, ā, kua haere a Tāwhaitū ki te hauhake kai. Nōna e hauhake haere ana i ētahi kūmara he kai mā rāua ko Ruarangi, ka rongo ia i te iere o te kōauau. He aha tērā oro? Ko Ruarangi pea tērā. Kāore, kare ana kōauau. Aue, he aha tēnei hanga e riro nei au? Aue! Kua taki hoki a Whanawhana i tana ātahu. He hārawa te manu, he pitori te manu, he hārawa te manu, he kārewa te manu. I whano ki reira titi ai, i whano ki reira kete ai, i whano ki reira tūtū mai ai, te manu atu tupu rā tangata. Matua i a Tāne, tahu e, nau mai kia piri, Kia tata. Kua mōhio a Whanawhana, kua mau a Tāwhaitū i tana ātahu me te tangi o tana kōauau. Haere mai Tāwhaitū, whaia mai te reo o tāku kōauau. Haere mai ki te kohu, piki mai ki Hihikiwi, haere mai. Nā wai, nā wai, kua haere a Tāwhaitū ki roto i te kohu, ā, ka whakina ana e te ātahu a Whanawhana. Tō ana te rā, kua māharahara mārika a Ruarangi i te korenga o tana wahine e hoki mai. Te māpouriki e, te māpouriki e, engari ngaro ana taku wahine. I haere ia ki te hauhake kūmara mea rawa ake ka ngaro. Kei whea koe e te tau? He aha tēnei hanga? Kei whea koe e ngaro nei? Kāore ia i mōhio, kua riro a Tāwhaitu i te ātahu. Aue, he aha tēnei hanga? Tē taea au te karo, tē taea au te papare. Haere noa ana a Tāwhaitu ki te kāinga o Te Patupaiarehe. Kāore i taea e ia te ātahu te papare. Kāore, ko te kitenga atu hoki o Whanawhana e ia. Nā whai anō, He mahi māminga nāu, na te patupaiarehe. Hei aha koa e ko, ko te ngākau e koengo ana, mōu, kia moe iho tāua hei hoa piri. Haere ake nei, e kore au e noho ki a koe. He tāne kē tāku. Āe, e kore koe e noho ki au i tēnei pō, atahi pō rānei, heoi anō, Ka taka te wā, kua riro i au tō ngākau. Moe hurihuri ana a Ruarangi, me ōna āwangawanga katoa. Ka toko ake te whakaaro kia haere ki te kimi i tana wahine a Te Ata Hāpara. Hoi anō, nō te ata pongipongi, ko hoki kē mai a Tāwhaitū. E te tau, i hea koe? Erangi, he mea ātahu ahau na Whanawhana, rangatira o nga patupaiarehe ki runga o Pirongia. Auē, taukiri e! Inā te mana o ngā patupaiarehe ki te ātahu i te tangata. Me takatū tāua! Ahiahi kau ana kua ngana a Ruarangi ki te tiaki i tana wahine. Hoi anō, i te kākarauritanga o te rā, kua pūkohukohu katoa tō rāua nohoanga. He mea tuku nā Whanawhana te kohu, kua rere anō tana ātahu me te tangi o tana kōauau. Haere mai tā Whaitu. Whaia mai te reo o tāku kōauau. Haere mai ki te kohu. Piki mai ki Hihikiwi, haere mai. Aue, aue! Kua raru anō ahau i a Whanawhana. Ruarangi, e te tau, puritia mai au! Ahakoa te tūtakarerewa o Ruarangi, ngaro tonu atu a Tāwhaitū. Tāwhaitū, kei whea koe? Pōkōkōhua koe e Whanawhana me ō mahi māminga. Kua pēnei te āhua ia pō, ia pō. Ia pō ngaro tonu atu a Tāwhaitu. Ka mutu, kua uaua ake ki a Tāwhaitu ki te hoki atu ki tōna hoa, ki a Ruarangi. Kua mōhio ia, kua riro haere tana ngākau i a Whanawhana, nā te kaha o tana ātahu. Ko te haerenga tēnei o te tokorua nei ki te kite i tētahi tohunga, nui te mōhio, te mārama, me te mana. E te pū, e te mōhio, e te tahito, nei māua ko taku wahine. Kua raru katoa ia i a Whanawhana. Pō atu pō mai, kua riro ia i tana ātahu. Ka kōrero te tohunga. Āe tā Whaitu, kua riro haere tō nākau, ki te hoki anō koe, kua riro katoa. He aha kōrua i kore ai i haramai ki a au i mua noa atu? E aua, hoi anō e koro, āwhinatia mai. Anei tāku ki a kōrua, whakatūnia he wharau anō mō kōrua, mahia mai he hapi, he umu ki mua i te wharau i tēnei ahiahi tonu, ā, panipania katoatia o kōrua tinana ki te kokowai, me te hinu o te mango, me pani hoki te whare, māku hei karakia mai i konei, katoa ēnā, he tāmi i te mana o Whanawhana. Kāore. Ko te hokinga o te tokorua ki tō rāua wāhi noho, ki te mahi tā te tohunga i tohutohu atu ai. Ahiahi kau ana, kua pūkohukohu haere, kua mōhio rāua e tata mai ana a Whanawhana. Haere mai i tā Whaitu. Whaia mai te reo o tāku kōauau. Haere mai ki te kohu. Piki mai ki Hihikiwi. Haere mai. I konei kua huakina te umu, kua rere hoki ngā karakia a te tohunga i tōna ake wāhi. Kua raru a Whanawhana i te umu, i te kakara o te hinu mango me te tae o te kōkōwai, ka mutu, kōpakina ana katoa ērā āhuatanga e te karakia a te tohunga. Katoa katoa he tāmi i te mahi māminga a Whanawhana. Auē taukiri e! Kua tānoanoatia taku ātahu. Kua kore a Tāwhaitu i moe i au hei wahine māku. Auē taku raru e! E kāore te rangi nei te pēhi. Nā konā i huri ai a Whanawhana ki te waiata. He waiata aroha mō Tāwhaitu. E waiata tonutia ana taua waiata i tēnei rangi tonu. Hei whakamaharatanga ki a Whanawhana, otirā ki tana mahi ki a Tāwhaitū. Nō reira, i ngā pō, ki te haere koe ki Pirongia, nohoanga o ngā tupua, nohoanga o ngā patupaiarehe, whakaarotia a Whanawhana. E noho nei te hauwai o te nehenehe, e noho nei te kohu. Tērā pea, ka rongo koe i te tangi o tana kōauau, me tana waiata e rere iho ana i Hihikiwi ki a Tāwhaitū. Tērā pea hoki, ka rongo i ana kupu. Haere mai Tāwhaitū, whāia mai te reo o taku kōauau. Haere mai ki te kohu. Piki mai ki Hihikiwi, haere mai. Ka tango mai he wahine tuatahi tonu au, nāku i tū atu ki a Uru, tomokia. Te whare o Ruarangi ki a Tāwhaetū Kia whakapākia ki te kiri Māori Ka takohua mai te ripa ki Puawhe. E ripa tauārai ki te mākau i te ao nei. Koina te kōrero mō Whanawhana rāua ko Tāwhaitu. Whanawhana tētahi o ngā patupaiarehe o Pirongia maunga, i runga o Pirongia maunga. Āe. Pārekareka katoa ki a mātou te mahi i tērā pūrākau. I tua atu i tērā, e hoki ana aku whakaaro ki ngā kōrero a ōku, kaua ko aku kaumātua anake, engari he tino, he tino kōrero tērā i roto i te ao Māori, arā, te kōrero patupaiarehe. Nā, ko te whakaaro, mā koutou e pātai ki ētahi i roto i ō koutou whānau, hapū, iwi, mehemea he kōrero patupaiarehe, ā, kei a koutou, kei roto i ō koutou ake takiwā, rohe, moka, ā, i te mea ko tēnā kōrero nō konei ake. Engari, he kōrero rongonui. Nō reira, ā, āe, pārekareka katoa tērā mahi ki a mātou te, ā, mahi i tērā punua pāho te Wanapana Taima me ngā, he aha tō kupu? Oro taunaki. Oro taunaki. Me ērā mea katoa ki roto, me ngā reo. Ka mutu, ko te waiata e waiata Tia ana i roto i tērā, tērā pea ka waiatatia. Tērā pea. I te pōwhiri pea, ki konei, kia mōhio mai koutou e te iwi, e toru wiki kei mua i te aroaro, ka tū te mata wānanga. Nā, ko te mata wānanga he kaupapa whakakotahi i Te Wānanga o Aotearoa, i tīmatangia e ngā kaimahi o Te Papaioea, me kī, i tīmatangia e Mike Watson, kua ngaro ia ki te pō, ā, me ana ringaringa, me ana waewae, i te tau 2000 mā. Rima. Mā rima. Ana, i tērā wā he, he, he kaupapa kapa haka anake. Mm. Engari nāianei kua tāpiringia mai, kua āpitingia mai te hākinakina kia whai wāhi ai tētahi atu tokomaha i roto i te wānanga. Nō reira, he whakataetae engari ko te kaupapa ko te kotahitanga. Āe. Āe, nō reira ka haere katoa mai ngā wānanga, ngā peka o Te Wānanga o Aotearoa ki runga o Te Awamutu a ngā wiki kei te tū mai, ka muia te taone. Mm, e te Māori. E te Māori, e te Māori, e ngā, e ngā, e ngā hoa mahi hoki, ehara pea i te Māori, engari e mahi ana i roto i te kaupapa Māori. Āe, nō reira, koinā tērā kaupapa. Ā, nō reira, mehemea e wātea ana koutou, tēnā ka kitea kare kore ka whakaputahia nā pānui ki runga i te ipurangi, ā, mō te kaupapa rā, ā, koutou e hiahia ana ki te mātakitaki. Ā, nō reira, he kuaha pai tēnei ki te kōrero mō te waiata e whai ake nei. Āe. Ko tā mātou waiata i te wiki nei, ko. Te kupu a Te Whiti. Te kupu a Te Whiti, korikori e te iwi. Mm. Uh, nō reira, he aha ngā kōrero mō tēnei waiata, Tariao? Pātai pai tēnā. Moe ana au i te waiata, kua rongo i ngētehi kōrero, engari, mm. kāre tino tītia ki te rae. Ai. Taku mōhio, me, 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 koutou ka, wha, ka, ka rongo koutou i te waiata nei, kei roto ko ngā tongi a Tāwhiao. Āe. Ā, ko te tongi, koutou kāre i te mōhio, tongi kura rānei, koinei, koinei te roanga o tērā kupu. He rite ki te whakatauākī, te, he, engari he rite ake ki te kupu whakaari. Whakaari, āe. Āe, nō reira, he, he matakite i roto, he poropiti i roto. Ana, ko, ā, ngā kōrero i roto i te waiata nei, e ahu mai ana, ā, i ētahi o ana kōrero, engari, ka noho upoko ki te tīmatanga o te waiata te kōrero nei, ā, te kupu a Te Whiti. Korikori e te iwi ki a Ngāueue a tauiwi e au. Nā, e kōrero ana tērā mō te, mō te mana motuhake, engari, ā, ko nā mahi a Te Whiti, ā, ki roto o Parihaka, nō roto o Taranaki. Taku mōhio, i kaha ngā ngā iwi o Tāmaki ki te waiata i te waiata nei. Nā te aha i, i, i mōhio ai rātou ki te waiata aua, me whaiwhai au i a Tūrongo, me whaiwhai anō au i a ia. Engari e mihi ana au ki a Tūrongo, Paki, ā, anei te, te tamaiti a Tōmairangi kua ngaro nei. Ā, e mihi ana mōna e kaha nei ki te Manaaki ki te tautoko i ngā kaumātua, ki te whakaora hoki i ngā waiata o mua kua, kua, kua kore e rangona i ēnei rā. Ā, nō reira, anei tā, anei te waiata o te wiki nei, Te Kupu a Te Whiti. Te kupu a te whiti korikori e te iwi ko te kupu. Te. kupu a te whiti korikori e te iwi ki a Ngāueue a tauiwi e au. Te kupu a te whiti korikori e te iwi ki a Ngāueue a tauiwi e au. Ioioi ana te piriti Waikato e. Kei hanga koe hine te wahine tū tika e. Aue ka rere rā, aue aue ka rere rā, E te manu ki tōna tauranga e. Ka mura, aue! Te kupu a taku tupuna ka mura ki ahau e. Hei hanga! Hei hanga i tōku whare kei pīoioi e. Aue ka rere rā, aue aue ka rere rā, E te manu ki tōna tauranga e. Te tarahi! Te kupu a taku tupuna te karahi ki ahau e. Hei miringa! Hei miringa whakapaipai mō Waikato e. Aue ka rere rā, aue aue ka rere rā, E te manu ki tōna tauranga e. Hūmeka, aue! Te kupu a taku tupuna hūmeka ki ahau e. Hei hanga! Hei hanga watata iti mō Waikato e. Aue ka rere rā, aue aue ka rere rā, E te manu ki tōna tauranga e. Hūmeka anō! Te kupu a taku tupuna hūmeka ki ahau e. Hei hanga! Hei hanga watata iti mō Waikato e. Aue ka rere rā, aue aue ka rere rā, E te manu ki tōna tauranga e. Ki a Ngāueue o tauiwi e au, Te kupu a te whiti korikori e te iwi ki a Ngāueue a tauiwi e au. Hi! Te kupu a te whiti korikori a te iwi ki a Ngāueue a tauiwi e au. Hi. Ha. Ha. Āe, koi, koia tā tātou waiata. Āe. Āe, i ako au i tēnei waiata inā I mua noa atu i tērā tau pea. Āe. Kua rua tau pea, rua, toru tau rānei. Mātou e waiata ana i tēnei, nē? Kua, kua tino horapa i roto o Tainui ināianei. Tētahi o ngā tino waiata. Kua hōhau ki tō waiata i ētahi wā. Oh, nē. Āe, engari he ātaahua tonu. Āe. Nō reira, koina tā tātou waiata, koina hoki ngā kaupapa kōrero, kua ea, arā te Wanapana Taima, paku kōrero mō Te Mata Wānanga. Te Mata Wānanga. Ka mutu, ko Mahuru Māori tonu tēnei, nō reira, koutou katoa, ā, e kawe ana i te mānuka o Mahuru Māori i tēnei tau, ahakoa rā ko te kotahi rā, te kotahi wiki, te roanga rānei o te marama e mihi nui ana māua ko Tariao ki a koutou katoa. Ko tētehi kaupapa pai i whai wāhi ai au i roto i nā rā nei ko te haere ki Pōneke kia noho tahi, ā, kia haere ki tētehi hui ko Te Ataakura, nā te Whare Wānanga o Wikitōria, Te Kawa a Māui te hui nei i whakatū i raro i te tautoko Ngā Pae o te Mārama. Ngā Pae o te Mārama? Ngā Pae o te Māramatanga. Māramatanga. Āe. Ā, ana, ko tētahi, ko te kaupapa nui o taua hui, o taua wānanga, he whakanui i te hohaete, hohaeti, Hohaeti, te hohaeti o te reo o Te Whare Wānanga o Wikitōria nā rātou nei te pētihana o te reo Māori i kawe ki te Whare Pāremata, nā rātou, koinā pea te mahi māmā, ko te, ko te kawe i te pētihana, engari ko tā rātou kohi i ngā hainatanga tā moko 30,000. Nē. Āe, i taua wā rā, ka mutu, tino rerekē ngā, ngā whakaaro o Aotearoa o tērā wā, ko ngā tau 70. Ā, nō reira, tēnā tātou i te Mahuru Māori, ā, koinei tētahi koha ki tērā hunga, me te hunga kua whakapau kaha ki tō tātou reo i roto i ngā tau, Ngā tau. kua whakaheke werawera. Ko heke he toto, ko ētahi Ana. heke he toto. Nō reira, kia kaha tonu tātou, ahakoa Āe. te takeo i ētahi wā, Āe, te E piere rongo, nuku. Āe, ko tētahi āhuatanga e rongo ana au i te, i te wā o te Mahuru Māori, e rikarika ana ki te haere ki tētahi māpu kōrero Māori. Āe. Kia pai taku kōrero. Āe, e tino rongo hoki. Āe, nō reira, he oranga i roto i tērā. Āe. Hoi anō, e mihi atu ana ki a koutou katoa, ko māua ko Tariao tēnei, ko Taringa tēnei, ko Te Wānanga o Aotearoa tēnei, e mihi atu nei, tēnā koutou. Āe, hei konā. Tahuri mai ki au, whakarongo ki te tangi a te korimako Korero flowing like the hook of force, kaupapa relevant, kaupapa out of bounds, kaupapa exigent, kaupapa paramount Nā konā whakapiri mai ki te kaupapa tino whakahirahira Whakarongo pīkarikari mai, areare mai, o taringa haere haere mai We gotta gather up close everybody, gather up close everybody Kani kani move that body, kani kani move that body Taringa, he mea tuku nā Te Wānanga o Aotearoa. To listen to more episodes, search for us on your podcast app and subscribe. Taringa, whakarongo mai.